အဲကျွန်တော်အထူးကပြောဆိုခွင့်လည်းပေးပါပါအခုလောလောဆယ်တော့ကျွန်တော်အစလေးပြောပြစီဟုတ်အားလုံးမင်္ဂလာပါသတင်းနံပါတ်1အချက်ပြောချင်တာက New ดอลลาร์ยีอเมียนနိုင်ဖို့ ကျွန်တော်တို့မယုံခဲ့ကြအဲတော့ကခရစ်တိုကာလန်စီပေါ်လာခါစားကကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ထောက်အောင်ဆွေးတင်မှာရှိနေခဲ့တယ်ကျွန်တော်တို့မယုံခဲ့ကြအဲတော့ကခရစ်တိုအကောက်ထူအောင်မှာဒေါ်လာ2ဒေါ်လာ10ဒေါ်လာပဲကျွန်တော်တို့မယုံမွယ်ကြဘူးအဲတော့ကယုံပြီးတော့ပတ်စံပစ်ထားလိုက်တဲ့လူတွေတရာဘူးတထောင်ဘူးပေါ့နော်ဒီခရစ်တိုကိုင်တရာလောက်ဝယ်ထားပြီးပစ်ထားလိုက်တဲ့လူတွေဒီနေ့တန်းကျွယ်တဲ့တွ
ကိုပဲအဓိကပြောချင်တာအသင်တို့နောင်အေးစိတ်အေးချမ်းသာခြင်းနဲ့ဆိုရင်ຫນွေဥပံမှာအမြန်အကောက်ဖွင့်ကြပါဘာကြောက်လဲຫນွေဥပံသည်မကြခင်မှာဗန်းရွှေရရောက်มาတော့မယ်ຫນွေဥပံသည်မကြခင်မှာအီယူလိုက်စင်ဟိုနိုင်ငံတကာလိုက်စင်ဒုံအာရှလိုက်စင်ကမ္ဘာလိုက်စင်လောက်ပါတော့မယ်ຫນွေဥပံသည်မကြခင်မှာမကြခင်သောကာလမှာနိုင်ငံတကာမှာငွေကြေးသုံးစွဲလို့ရအောင်လုပ်ပေးပါတော့မယ်။လုပ်ပေးဖို့အစီအစဉ်ရှိနေပါပြီ။ပြောချင်တာကပထမအဆင့်ကဗီဇာကတ်တွေမာစတာကတ်တွေမဟုတ်ပေမဲ့လေ virtual virtual ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့တစ်ခါသုံးဈေးဝယ်ကတ်တွေလုပ်ပေးပါတော့မယ်။နေဥပန်ဟာမကြခင်ထီဒါတိုက်ဖွင့်မှာပါ။အခုရန်ကုန်မြို့မှာဖြစ်နေတဲ့နှလုံးထီသုံးလုံးထီများကိုဒါတိုက်ဖွင့်ပေးပါတော့မယ်။အဲ့ဒီနေဥပန်အကောင့်ကဒီထီတွေကိုတော့ရှောက်ဝယ်လို့ရအောင်အကောင့်နဲ့ဝယ်လို့ရအောင်မကြခင်လုတ်ပြပါတော့မယ်နံပါတ်နောက်တစ်ချက်ကຫນွေဥပံဟာဦးကျွန်တော်တို့ဝယ်ထားသောရှယ်ယာတွေဒီ project ကမြေခွက်တွေအားလုံးကိုအယောင်းဝယ်လုတ်လို့ရအောင်လုတ်ပြပါတော့မယ်ຫນွေဥပံဟာမကြခင်လွမြောက်နေမြေများဖြစ်တဲ့ KNDD ဒေသ KNU ဒေသနှင့်ချင်းဒေသတွေမှာphysical ban ဖွင့်ပါတော့မယ်။မြေပြင်မှာတကယ် ban ဖွင့်ပါတော့မယ်။တက်ဆိုင်ရာ KNU အစိုးရ KNU အစိုးရချင်းပြည်နယ်အစိုးရများနဲ့ပြည်နယ်အစိုးရများနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးသူတို့တွေကလုံခြုံရေးပေးပြီးမြေပြင်မှာငွေသားထုတ်လို့ရအောင် ban လုပ်ငန်းတစ်ခုကိုလှုပ်ဆောင်ပါတော့မယ်။အဲ့တော့ຫນွေဥပံမှာမကြခင်SME လို့ခေါ်တဲ့အသေးစားစီးပွားရေးလုပ်ငန်းများကိုငွေချေးပြပါတော့မယ်။ຫນွေဥပံဟာမကြခင်ကတည်းကမြေခွက်တွေဝယ်ထားတဲ့လူတွေမတော်တွေကဟိုမှာ60ရာခိုင်နှုန်းပဲသွင်းထားတယ်။တကယ်လို့40ရာခိုင်နှုန်းသွင်းဖို့ကြံတဲ့လူများကိုလည်းအခုဘဏ်တွေကပေးတဲ့အတိုင်းပဲဒီမြေခွက်တွေကိုမော့ဂိတ်ပုံစံနဲ့ငွေချေးပြပြီးတရာခိုင်နှုန်းဝယ်လို့ရအောင်လှုပ်ဆောင်ပေးပါတော့မယ်။အရေးကြီးဆုံးအချက်ကဒီအချိန်မှာတခြားနိုင်ငံတကာရှယ်ယာတွေဖြစ်တဲ့ Apple ရှယ်ယာ Facebook ရှယ်ယာတွေဝယ်မဲ့အစားຫນွေဥပံရဲ့ရှယ်ယာကိုအမြန်ဆုံးဝယ်တာပါຫນွေဥပံရဲ့ရှယ်ယာဟာဦးတစ်ရှယ်ယာကိုတစ်ချက်နဲ့ဝယ်ထားရင်တော်လန်ရေးပြီးကာလမှာတစ်ရှယ်ယာကို100လောက်ထိဖြစ်သွားနိုင်တယ်။ဘာကြောက်လဲ?ຫນွေဥပံဟာတော်လန်ရေးပြီးတာနဲ့ပြည်သူပံအဖြစ်တနိုင်ငံလုံးမှာဖွင့်ပါပါ။အဲ့တော့အခုပြည်တွင်းမှာကီဒူတွေသုံးဆွဲနေတဲ့ကမ္ဘောဇားဘဏ်မြဝတီဘဏ်နေရာတွေကိုအစားထိုးမှာပါပြောချင်တာကအဲ့ဒီဘဏ်ကြီးတွေကတော်လိုင်းကာလမှာဘာမှတော်လိုင်းတွေမပါပြီးတဲ့အတွက်ဒီဘဏ်တွေအားလုံးပိတ်သိမ်းတာတော့မလုပ်ဘူးဒါပေမဲ့ပြည်သူတွေမသုံးဆွဲကြင်အောင်ပြိုင်ဆိုင်တဲ့ပုံစံနဲ့ຫນွေဥပံကတနိုင်ငံလုံးမှာဘဏ်ကွဲတွေဖွင့်မှာပါအဲ့တော့ຫນွေဥပံကအဲ့လိုတနိုင်ငံလုံးမှာဘဏ်ကွဲတွေဖွင့်လာပြီးဖြစ်လာတာဖြစ်တဲ့အတွက်ຫນွေဥပံရဲ့ share တွေဟာရုပ်ကြီးထိုးတက်မှာပါ
အဲ့ဒီချိန်မှာအတင်တို့ကအခုရင်းနှီးမြှုပ်နှံထားရင်အတင်တို့ဘဝနောင်ရေးအတွက်ဒီနေ့စေသိင်းရင်းထားရင်အဲ့ဒီချိန်မှာသိတရာဖြစ်နိုင်တယ်ဒီနေ့စေသိင်းရင်းထားရင်အဲ့ဒီချိန်မှာသိတဲ့ထောင်လည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ရှယ်ယာထုတ်ရောင်းပါတော့မယ်ຫນွေဥပံရဲ့ရှယ်ယာတွေကိုထုတ်ရောင်းမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ຫນွေဥတော်လန်ရေးကိုယုံကြည်တဲ့သူတိုင်းကျွန်တော်ပြောပြတာနော်ຫນွ
Leshi and itama, gama, we suluyare, we lueluyare, we puluyare. Go chinchin, the ringo less sound in a newban, a cow chinchin, mopuluyare. Go chinchin, pasampuluyare. Go chinchin, tightenia, luluyare, that goes a malujin layare, neither do what don't swell yame. Newbama, a cow chinchin, apshe. Go a cow shea, a chinchin, zewelu yame. Newbama, a cow chinchin, apshe. Pasan sutai, a do yame. She will yame, she do yame, we do yame. Edinama, we dig as art in jare, whom a dollar young way looching at Lumia, new Ubama, dollar young way lulu yame. Then we young way lulu yame. She young way lulu yame. Ero, new Ubaha. New dollar ego, yochi jado, Lumia alum, do the mo. The Nangaloma, she do Nangan da die. A mianzo, a cow printing door, Pandaku pity. That's why they are Yagano, Amagaji the la. Dimigo alom dan yeti barre. Nuubaha, Palauti Amakanje shidele. Rotasaya, Nuubanya, CEO, Piozaga, a ya, Namirojan of Yorobu. Nuubanya, Lonjo Yisenego, at Sin Los on Avari. A yeji de Lonjo Yisenemiago, 2 day out there, Puelumiave. Don't you put my yame, lay out put my yame, Wunjiri by my yame, Tamaragu and put my yame, so day. Ujano American Nangan ye, no nuclear lenego, who train out, and I'm needing a container body. Diga, give your machine a cow yet, Tidamia aloha. Jaru, the Samyana boma, meaning a Tidamia aloha, the Nia machinida, the gate data center, the Nia machinida, Matubabu. Ro Ludiawa, Nuba, a cow, Yava, and Lepun Pelo meababu, since it. Password in a peso tavare. Goye, a cago yadoile, goye diado hagalo doile, any main data bango, Paloma Wilumia, Balo Ninama Wilumiao, a sense so tare, Nibinari, Lutavare. Lojo ye, teayagano, Niba Amagan Jesibare. Tajao Nui upa, Nui utolai, Nangine Dumia, alo. Nui utolai, a mere Nangine Dumia, alo. Nui a cup, a mere punjava. Jojanaga, new Akaushima came in. New Akaushima, new Dolan Yego, Taukane to Pieroma, Bajauli. New Bandi, Alumwe Kaukane Bamhobu. New Bandi, Dolan Yema, Tobolome Bamhobu. New Bandi, to Ujin Teauchen, Pogo to Ujinzi Ye, a Josie Wago. Pietron, Lobeman, Bandukupide. Yojinaga, Yinimu Namu Magaga Chi de Soye, Kuya now e Sechayame, Bandakupiarome. John only Undagana, Naima Lepide, Naima Piedadwe, Neudolani, Pieduban, Piedadwe, Tanangaloma, Bangwe Pibi, Uleshi, Neudola Yima, Mapani de Bani, Gamosa Ban Yabi, Shidimia Ban Alongu, Taipiabi, Neubanga, Druniama, Akong Satuma. Anything my tell me sheazi, anything my yala me a chumia, anything my yala me which in a market, anything my passing a low, go pay me ha, SME low, anything my yala me a two, anything my yala me, Pamusamu longamia alodi, a mia omiachi de. Nu ubaha, Kaba, Pampina shemia, a twenty two shido pina shemiane, Pamene, HRD Pamanga to say, Pamene, a chain be one damn about miao miazo, yane chine. Take a professional chacha, Siboy Bandi de Cupide. Pyojinaha, Daddy Siboy Lungani Nechi, Alam Dan Achumia Shide, Siboy Lungani Takuji, Pienibi. New Bay, Leban no aha. It also in Puena, Tona, Dinizu, Tona, Pide, Majagin Suin, Tanda Yashime, Majagin Su, Tanda Yashime, Tanda Tongshime, Talauki, Tonodi, Leban Navy. Era Alonga. Takabaloma, she did, Siboy, Yeni Nunan, Dumia, Messi, Jan, Bam, Epianibi, Pablo, Yeni Nunan, Jinjalo. At a job, Nui Ubango, Ludai, Akaumian Puma.
we u ban di tolan yi ma ngwe lu bo alu kaok khan ne ban mho bu ko ye pasin ne tu u ji atwe ko ye nau chang e bo atwe ko ye ngwe ji de long chong sait cha bo atwe ko yin ni myon nan bo atwe ko yang we lu bo atwe ko zee we bo atwe a na a phi chano lo long chong yi sait cha ya do lo myaw nen mye mya phit de kin yin ni pi ne kin yu kin yin pi ne chin pi ne ro ma physically bani phwin naw ma ai bani ma ngwe da a twin thau lo lo ya aw le lo pi do ma a na phit de twe naw lu lu a long sait pu ni ja de long chong yi bo du ri u ban ga a hak khan ya me ko ye data ri ko ye a chet let di paok ja twa ma la ko ye ban di ko ye ko ko pe da de ko ye ban ye data ri paok ja twa ma la so de so yin pu ban mu de a long twe a the cha pye sin tha de Alo amadan kaung do excellent long jong yee mya ne asit sit paik so tha de pyo chin na ga di ban gwe de ma bo da ka ba long ma chi de ban gwe de kho ma bo ai di ban manager de ya de sin ai di ban de go win lo mya bu ban manager de ya data pao cha yin daw ai di ban ma chi de sa ne de go win lo mya bu asit sit ni pinya mya ne blockchain technology lo ko de polygon method ga ni de sin asin sin paik so tha de Aro, nwe u tolan yi ma, akaw miyan pwen ma. Dasu yi, nwe u tolan yi, akaw pwen, bayam le. Dago, jano wa shenpya me, bayam le. Hlaing Win, hopi yi, ngaro le, mati wa jin mu kwa, ngaro le, pasan basu jin mu. Nwe u tolan yi, bam, ma, akaw pwen di yabi, nwe u tolan yi, bam, ga, palo ma le. Badu dwe, chushi ma le. Na che pe, jano ruwa pyo me, nabat de che. Nwe u dolan yi ha, ban ha, no? Pun biyo mu ban bo, nwe u ban ha. Macha agen sif lo kore, nengenaga ngwe chi lwe piang lu ya re ha gu, lai sin ten o ma, macha agen ya bu le shi de. Swede market te gu we ma, no? Nengenaga ngwe chi lwe piang market te gu we ma. Ni che, nwe u dolan yi ha, kaba nengen ji miya, ma uyo pa tai, asha tai. America title ma taya win license tin bi taya win license ne pi lo lo ma ban phit de da so yin nwe u ban ye athi ka yi we che ka ba le ta phak ka ko ye anashi mya ye banner ye yan dia ko thoh na ma a lo tharo di paise mu ri khan ya me swet de ya ni tharo session ni khan yin tharo nengan nga ma ngwe swel lo ma ya daw ai di chein ma nwe u ban ga nengan nga ma ngwe swel lo ya bi tharo ko Adik apa isu ma? Tolong apa isu ni cima? Kau ada ma? Di kuih iya ma? Tadi cek. Ni cek. Alu di dia time ni. Tolong iya cing dekuh ya lah dek kama. Di tahun ni biro me. Ujono lu kan. Tolong iya cing dekuh ya lah dek kama. Ujono di. Hidu dia ni dona wano. Alungui ni ni jadi ni dek tolong iya cia. Asing yo lah dek. Babi lu le. Tapi hidu dia sahun dia kekeh mudi. Ujic kekeh mudi. Kebas siwa iya piatan dek. Kebas si poy dek. Ini pelajaran hari alam pihun ye, sepuh hari ni aja. Pihun dia wenyu yala ke, alung wenyu yala lor. Eh, alung wenyu mana jadi ni, tolong ye ya, enak cina tu ama. Ini ni ama, ni uban a, jangan mian biar biar ni ada. Kau siwa kau syama. Lor, ni uban ni siwa ye lengan model tak kau ni ni, jadi lor ma pihun tu. Ini yara pasang ni wenyu alam di, tolong ye ma si de, anuji soya awga, anuji soya ye, bahu banga. Ani soya ye ubide mya aya license ya bi lout tha de pye du ban phit de atwe ehdi yashi la de win ngwe de a long ga ni season mu a long go ehdi ngg soya ye tawon shi tu mya ye song pye che mya aya tolan yi de go da lai season ma tolan yi de go da lai season ma a lo tolan yi go nine chin ne le pyo de de so yin tolan yi de go da lai season me Kodain siwa sya tete, siwa ye lo me, chanaru anuji asoya ye, mima nengen ye, taku dido, piedu bango, chanaru anamape yin, piedu ape yin le. Dari chanaru ye anye bwa jepa, dajao, nwe u, amyan, ambo, ludain amyan, Nui uban akau punjazu. Da chanoro ye kampai ba. Chanoro ye kampai ma. Da
အကောင့်များများဖွင့်လေကျွန်တော်တို့နိုင်ငံတကာမှာလိုင်စင်ရဖို့မြန်မြန်နှိမ့်ဆက်လေကျွန်တော်တို့ညီကိုများခင်ဗျာကျွန်တော်တို့တွေဘာလုပ်ခဲ့ကြသလဲအချိန်တုန်းကကျွန်တော်တို့တွေကိုယ့်ရဲ့မစ်မြန်မာကိုနိုင်စင်ရှင်ဆုံးနဲ့ကျွန်တော်တို့တွေကလစ်တွေပေးခဲ့ကြပူတယ်လေဒီသဘောပဲကျွန်တော်တို့ဒီအကောင့်မြန်မာမြန်မြန်ရဖို့လိုရတယ် အကောင့်များများကျွန်တော်တို့မှာအကောင့်များများရှိလေຫນွေဥပံရဲ့အက်ဆက်ပေါ့စီးပွားရေးတန်ဖိုးကျွန်တော်ပြောတာနော်သူ့မှာရှိတဲ့ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုတန်ဖိုးမဟုတ်စီးပွားရေးတန်ဖိုးစီးပွားရေးမော်ဒယ်ဖြစ်တဲ့စီးပွားရေးတန်ဖိုးຫນွေဥပံရဲ့ဘရန်အပယ်လို့ဘရန်ဆမ်ဆောင်းလို့ဘရန်ဖေ့စ်ဘွတ်လို့ဘရန်တိုယိုတာလို့ဘရန်အဲ့ဒီဘရန်တန်ဖိုးတက်မှာအဲ့တော့နိုင်ငံတကာကစီးပွားရေးမော်ဒယ်န
we trot those in a Palauchida Uchibi, any bany a brand and bogo trotta. Any brand and bogo trabi, new bany Gabama, Pilo Dome, the Shea Dambodi, attach up him. And a brand value look for it. Hello, new people, Twitch, and Rudi, Patamas on New Utola, ye, and New Bany brand ame, Jojana, New Bany, those were to Miami. Tu ye di assess value a dollar tan de ya pime dollar 1 to tan ta taw pime dollar set dollar tan ta faung pime dollar tan ta thing pime a ra myo phit la me ba pi lo le so o pye twin ma shi de chrony mya tru ho to lo wa pan lai de tru ba ga let pay le lo lo lu ye pasan ni ya lo dollar tan taw ne chi bi shi ni ja la a di niya go chano lo wa asa ju ma di niya ma adika chano taw pya chin ne a chet chet di Adiga jono thopya chin ne atet chet di. Mane ga jono byo de soft power. Pala sain kaisa ma tru wa naingan daga ma shi de democracy asoya phit de UK asoya US asoya EU asoya mya ha tu pye tu ye saka mya wo be tu na thong la. Di asoya de ye policy wo pyaung mu ha pye tu ga be san na pya bi phi a be lo ya da. Ara democracy sne. Ara go Palasine diga, you each had a pons and shitty. Sopa one, eh? It ain't an owning a soya miaye. The botago, pion levy, throw a jego, ion silabi, is it ego, pia pega, throw lojine, two say solution, Palasine is it a two to go, yashibu, a to a pish ame, sunewe yabo to a throw, you each had a pons and shitty. It did an angagama, throwgo, lobby lobby me, ubidi ye and nalede. Sanapia Moody, Ubidi Ye, and Yemboa Moody, Talk and Moody, Aludi, Trubama, Ene Ane, Media Rigo, Social Media Rigo, Ludarigo, Nanganigaya, Lamarima, Matelabi, Aragabara, Piozam Lubu, Uyoba Nangan, Digaga, Uyoba Nangan Mashide, Nangandariaba, Lamor Delabi, Eddie Dema, Palasango, Talk and do a Pidigo, Ubidi, Nangaga, Ubidigo, Lizade Lumiaba, Pobia Weban, Pioso Mugani, through Suya Policy, Sopa Obama. Yojinaga Democracy a soya pisi Anashin a soya pisi Pidu Miena Luelo Miau Pidu Mabayin Democracy a soya le yeti lumiadlu Pe Anashin male yeti lumiau Dadi Chonoro Longa Ashitea Anashin yeti ninaga Pidu Banilu Half line way a mere Matiabio Yaminaru Naruga Basang Letro Tanabiabi Ocho da Mahupa Pidu Bama Dro Ocho Luyara. Okay. Timo di Suajaro Piduga Trugo Juichet Tabi Pidu Tuajine Que Anane Trugo Kozele Kami Tuara Pied Truba Laube Lochin Lochin Truba Laube Apeji Apeji Truba Laube Belachin Lachin Piduga Trugo Lamoma Twebi Shimbiame Piduga Ubidi Yaya Tobiame, Nanganga Ubidia, Piduga Tayayo and the same Piome swing, Trudi, Samadu Yero. Pablo, Trutau Jama. Domo, Trudi, Shakuroma. Another three policy go, Palau Balachi and Lachi, and a Pian Le Pime. Any books and eh? Lungere and Nitosega Arafene, no, Ero Palasan Gauzon, Arafene, Isrina, Sajo Chogabibi. Tame not by my Pian Pietuare. Any need how Pian Yabu do a goody. Takabaloma, she did Pidu Alu, Edi Pidu Abadule, Diga, non Nanganima, Yoni, the Democracy Nangamashi, the Nangan Dariga, Democracy, a soya, Pide, Joe Biden, Soya,
Rishi Sunak soya, Masakoye soya, Italy soya, any soya de go, any pi du gabe, say beyond lunate. Any soya de go, Russia got Tanabiabi, say beyond Lolumiabu. Any soya de go, Tioga, Tanabiabi, Lolumiabu. Any soya go, Hamaska, champion and inel, say beyond Malunan. Any soya de go, say beyond Lunana, Tunanga machida, pi dube, pi du pama di soya, yeti loyara. ဒါတိကြသွားပြီเนาะဒါဆိုရင်အာနာရှင်နိုင်ငံမှာကြည်ကြအောင်အာနာရှင်เนี่ยဘလောက်နေပဲသက်နဲ့နေပဲ၆၆သက်နဲ့နေပဲဖြစ်ဖြစ်ပြည်သူမပိုင်သူရက်တီလို့ပြရအဲ့တော့အဲ့ဒါကကျွန်တော်တို့ကလက်တွေ့ပြန်မှာတွေ့ရလဲဆိုတော့ຫນွေဥတော်လိုင်းကြီးဖြစ်ခါစားနှစ်ထောင်နှစ်စက်တီဖေဖော်ဝါရီလကနေမေလလောက်ထိကအာနာရှင်ကဘာမှလုပ်လို့မရဘူးဖြစ်သွားတာအာနာရှင်ရန်ရတဲ့ခုလို့ရက်တန်သွားတာပတ်စံနေ
ဘလောက်ပဲအတန်းနဲ့ရှိရှိသူ့ကိုဝင်ဝင်ရမယ့်နေရာကသူဘလောက်ပဲအတန်းစာတတ်တွေရောင်းစားရောင်းစားသူရက်တီလို့မရဘူးပြည်သူကနေပူပေါင်းဆောင်ရွက်ပြီးသူပစ္စည်းတွေကိုသုံးပေးမှအခွင့်အရေးဆောင်ပေးမှပြည်သူတွေကနေပုံမှန်အေးချမ်းချမ်းနေပေးမှသူကအုပ်ချုပ်ရေးနေရာနေဝင်ဝင်သွားလို့ရမှာဒါပေမဲ့ပြည်သူကလည်းသူ့ကိုမကြိုက်တဲ့အခါမှာသူကဘာလုပ်ရလဲပြည်သူကတော့အလိုလားမပါတဲ့အခါမှာသူကတန်းနဲ
soft power go to what the Miata UB, Pidu, Piduani, Pubong Song Yamu, Totem, a ten chap by Lolo. Now we throw your needle. Machidole, Alganans or Bozane, Tanapia Lalo by Chow Chow. Any Bozane, Pidu, Pubong, so not so jar of me. Umidas Arabe, Makana and Upidua. Ye be Arabe. CBR con be Arabe. Ucon Song Arabe. A good amma machina de Ubabule. Pidu Yapasan may lu Ada Piedue. Nangadama, a low loaded Lumiae. A conwe. Down Abbe, say Anganona Sangano. Piosina, Piedu, the Abbe, to Pian Ubima to Yeti Luyar. Taro Anashino. Anashin good hang up, Piedu Mapa in a time you, also Lumiar. Tame any Piedu Pala on to a Tachani in a Piedu go change out the Himbanda, Nisada, Pansida, Nangadapi, Yotina, Grado, Amuso Movia. I didn't amuse on Lubido, Piedu de Alo Duzias, you got it, Wesalo Yabi, Piedu Alo, Ocopians of Pubons or Yelamuyalo, Piedu Dinaga, Piedu, yes, so power, Palo to Ocho Luyara. Oh, Piedu Mapa in eh? Mapia, Mabene, Anasi Bamalo Lumia. Aro, any need a time, eh? Chonon, we utola yale, Piedu Mabene, Bamalo Lumia. Aro, Piedu, yes, sopa wago, Anashinga, Tanane Lujure. Piedu, yes, sopa wago, Anashinga, change out it. Chonon, we utola yaro, Chonoruga, Kuya Satanesu, Anashingu, or the sopa wago, Lujina. Aro, Utima. Chanon nui uto na yema pi du de sopa wa ayeji ni ada chedi nui uba me nui uba ha me ma bi ma luye sanga se shi de tine pi du alo dagba alo ma shi de pi du alo wa banka wo lu dai masin sa ne di ban wo tong chen ma tong me akong pi ni pun me lai tine banka ta san pi ma ne pien lai sen ya me elo di ama kan ni tine banka Account the fan being Manepchin, Uyoba Lice and Yami. Now that account the van tapi, Tabaka, a shit on Asha, Asha Lice and Yami. It is not Van Bee Bizurani, Swip Yami. Swissura Valley, the Gabalong, which in Maka, when we had a Lice and Yami, popularly, business and mode, Jodobi. Pidu is so powerway. Any business mode, Jodwani, the Gabaloma, she did see why cooperation GD and Missy Yes, Javi, did we thank us to the Makani? Did Dima Lepam and Wichi? Mimanangama, Lepani and Wichi ha. Then it go chai di pisi, machai di pisi, Uchonorudi, Camboza Bangotoniare. Eabri Bangotoniare, KP, GB, UP, Babi, Shima Bangotonia, Machai Ledoniare. Aro any match, she bad Lepani and Wichi, the Billion San Janet County City. Uma, Billion Taya. ตําบองตะไส้ตําบองตะไส้สิเดตะไหนงานลงเล่ปัดนี่เดงวยจีเอริอควยเยโกเสอานาชินนี่ก็ลุกซาเดล่ะเผอจินน่ะก็ปิดดูฤโกบันดิเปลี่ยนพ่นลาอ๋อบันดิมาอย่างเวลุกลาอ๋อปิดดูฤกระดงว่า 3 ไหนผุ่นไหนอ๋อปิดดูฤไนกละดิลุบิผุ่นไหนอ๋อปิดดูฤเซเวลุยาอ๋อออนไลน์ก็นี่ภิรออกุโลมินตามินตมีดิเน
ဆွဲပြီးတော့ဆိုင်နေပြဖွင့်ခိုင်းတာအွန်လိုင်းကနေဈေးရောင်းလို့ရအောင်ဒါမျိုးတွေနဲ့သူကဒီငွေကြေးလက်ပတ်မှုတစ်ခုလုံးကသူကစီးထားလိုက်တာအဲ့ဒီကနေသူပတ်ဆိုင်ရနေတာအဲ့ဒီပတ်ဆိုင်ကနေဆင့်အာနာရှင်တွေကိုငွေကြေးထောက်ပံ့တာသူတို့ဝင်ငွေရလမ်းဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဘူးတပိတ်တွေလုပ်နေတာဒါဆိုရင်အဲ့ဒီ ဒီနေ့ပြမနေ့ပြကျွန်တော်တို့လိုင်စင်ရမယ်အဲ့လောက်ထိမြူးပံကအာမခံတယ်နှစ်ပန်းပြပြီးဆိုတာနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီအရှလိုင်စင်ရမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်လို့ရပြီလဲကျွန်တော်တို့ဒီပတ်စံအကုန်သုံးလို့ရပြီပတ်စံသုံးလို့ရပြီကျွန်တော်တို့ရဲ့နေသူတူကသုံးနေတဲ့ပတ်စံတွေကပဲလေပတ်နေပြီးတော့အိန္ဒိယနေပြီးတော့ပေါ်လန်ရေးရန်ပုံငွေတွေအကုန်ရမယ်အိန္ဒိယထဲမှာကျွန်တော်တို့ PD
yam. And the go chin person with Lelu Yabi. Go chin person chilu yabi. Go chin wing with yabi. Go chin lapolo yabi. Honey market will land yamlo. Uchanogo lagun ye down there, Janua, okay. Okay, milling a page in a Baba Jose Amlo, make copy. Your dies with Buenabi. Quia Vandibi, Dorema, Dokaoni, Lecce Bolo Yabi. Gulebolo Yabi to Lezulu Yabi. Quia Tadibi, Yango, Yomago, Mopolo, go chatting Pobi Luyabi. Quia Vandibi, Mandalay Mabasan Logi, the chatting Bobo Luyabi. Pusinaga, Ella County, blockchain technology at the same. Don't do that. The get professional in a poesy at a bank. Pido, Long John Yea, don't know the assassin, Ama can just she did. American nuclear lenagine. Gabadi, you appear, so you know, American the Marade out there, Kailumia, American the Brahma, Pondo Bongide, Daludai Alo Yoshima Tribute, American Kawe, Ujitanama Pondo Bongide, Outlook on my Pondo, it don't so be my it don't know any bro, password to the Kuning, I couldn't name a Puelo Yadulum. Long John Yea, allow the Amaga Jello Tari. But do the Behakama, take the room, Mido, pay, pay manager, a good rubber. Time manager idea at the same. Pay a cow yaw, the account of Wimship, Willu Lemiau. Eddie through Willu Yare Hale at Tube. Take a person a sit harara Niamaterare. A sense Eddie the Niamaterare, Eddie Bangule, Longjo, a sin, the sin, Nasin, Thousand, Lizin, a paytare. A sin, Nancy, Danga, take out your Pelumiau. See you, Lepelumiau. Bang a cheese on Peter, see you, Lepumiau, Tamara Lepumiau, Wunji Lepumiau. Since it canary, Ludi Aluso Mapunuya. Aro, data security ga, Gaba accounts on Nipinyar in a peso tara. Tabe General Yodo, Taya Yanganoa of Duma Amamakanani. Duma Amamakanan debu, Tabe Amyazo accounts on Lujubira, Pyojina, Koya data di alo, the Payan do let her with Jauzia with Jambu, Paduama let out Kuwi Mirochilu le Mayanan. A manual machine, Nimuzon and Lotara. That's why you go papi yamle. Papa busy yamlu. Email is arakku papi yam. Eri email is chaite email pui. Name busy yamlu. Name busy yamu chaite name piru yari. Telephone number chaite telephone number telu yari. Nengen chaite nengen te. Kumi mana nengen mana bi American subi phone number telu yari. Pya thana mishu. Ma bodi number malu. Now zoma lilong pui yari. Chaite lilong pui lai. Paso number now lilong pui. That's why phone lu yawari. Adika ga jano ro chu a kong ne thai ma eli chu a kong ma ma long jong sait cha ya de lu lu facebook ma lou de lu blue map lu ha myo de ne verify lou bi ro be be lu ga ro te cha si sit bi da eli account eli chu a akok ga ro long wa saing chi de chain de amakan che shi de so da myo de le lou pe tha bi da a ro pe me won saung mu de thi thu lo ya me na lou thi tong lou thi da le lou thi akok da lai ya me ngwe chi pe me We do Luyame, we told Luyame, we jay young well Luyame, she well Luyame, she be young Luyame. We soon at Luyame. Pido, long to chibi man. Pido, say at Luyame. Pido, visa gaddy, Bozam you, the same malagi, visa gamma lagi, visa gamma saga got a swift yama, Luyama. The swing yabo to a guy, don't the account elude. Any matangema, to know the virtual. ကဲလို့ခေါ်တယ်တခါသုံးကတ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒါနိုင်ငံသားမှနေတဲ့လူတိုင်းဒီတယ်အွန်လိုင်းကနေတခါသုံးကတ်တွေကိုယ်ပိုင်ကနေထုတ်ပေးတယ်ပြောချင်တာက credit card အတိုင်းပဲ debit card အတိုင်းပဲအဲ့ဒါတခါပဲပြေးသုံးတာတခါသုံးပြီးရပြသွားပြီ
ဟုတ်ဘယ်သူမှလည်းခိုးလို့မရဘူးအဲ့လိုမျိုးတွေထုတ်ပေးပြီးဈေးဝယ်လို့ရမယ်ငွေကိုတရားနဲ့တရားငွေပို့လို့ရမယ်ကိုယ့်အခြေချင်းငွေပို့လို့ရမယ်ကိုယ့်အခြေချင်းငွေလွှဲလို့ရမယ်အဲ့ဒီထဲမှာမှာပို့ပြီးတော့အာမခံချက်လောက်ထားတာရှိတယ်ဘယ်အတိုင်းမေးကိုစီကိုကိုစီကိုငွေဝင်လာတယ်ဥမာကျွန်တော်ကဒီဘန်ကောက်ဖွင့်လိုက်မြန်မာငွေ3000ကြီးတယ်နော်ကျွန်တော်အမျိုးတွေကျွန်တော်တူတွေတူမတွေဆွ
Pan twin to or young low ama. Pamashibu in general baby me. Finance gani credit market ani credit web direct credit on it a young way low yame. Machagima direct go bank de ani biro new bango direct account pin lo yaw le lo bi ro ma. Aku ga ro jagan manager lulu kho de lu di ga ta sin chano ro ga re tru si go pasan la tan the tru a sin go bank gan de the a ra mi ro khan tha de de. Machagima is swift twin bi da ne. Nang ga ga license ya bi da ne. Chano ro bank ga ni ta sin direct bdu ma khan sia ma lu ro be ne. Ko bank ga ni ko bank account wa ni ko credit card ni debit card ni direct ni u ban ne ko pasan the lo ya. Piro new ban ne ni bank ga de direct bian the me. Ero ko ta san ya nang ga ye ban ne no ko ro ro shin ya ma bo. Ba so ngwe chi kho wa cha mu pya da na chi de. Ara myo so yin do ko ta san ya ban ga ni blaw thaw wa me blaw thaw me da ro ko ko phie shin ya ma bo. Pyo chin na ga pye twin ma chi de myama nang gan da mya ro ACC be. Darai myama ngwe ya ma. Darai chi thu lo ya ma. Darai yin ni myo na mu ya ma. Edi da de po wi a ye chi da ga. Edi ma ya me a chou myat a long di. NUG a so ya ye lwe u taw lan ye ye yamon ngwe phit twa bi. Ara a long di taw lan yi de o darai si sin ma. Beniago below Dame Suraga, Bangal season women shibu, Sophia women shibu, and Uji Suyaga Sophiama. Pioshenaga Nu Tolay Nigeria. A mian nine book Ludai a cow, a mian Punjaba zoo. A mian Punjaba Tonoro a year to a lure. Upopulin metro bione be Tonole ubio baby a year to a lure. Lujimiro Tona Madonna Caramida. ကိုကျွန်တော်တို့ကလစ်ကလောက်တယ်လို့ပဲဘန်အကောက်အမြန်ဖွင့်ကြပါအမြန်ဖွင့်ကြပါဘန်ကောက်တိနေချီစမ်းနေချီပြည်တာနဲ့ကျွန်တော်တို့လိုင်စင်ရမယ်တကဘာအကုန်လုံးပြောဆိုထားပြီးပြီတကဘာလုံးကစောက်ကြည့်နေပြီစီးပွားရေးမော်ဒယ်တစ်ခုရအလွန်အမတန်ဘွန်းမားကတ်လို့ခေါ်တယ်အလွန်အမတန်ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်မဲ့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းတစ်ခုဖြစ်ပြီးရှင်းရှင်းပြပြပုဂ္ဂလိကတာဆိုရင်တော့တစ်ထည့်ဖြစ
ချက်ချပြေးလို့မှာဘာလို့ဘီလန်လာဖြစ်မဲ့လုံငယ်ဒါပေမဲ့ဥရကျွန်တော်တို့ကပုံကလေးကမဟုတ်ဘူးဒါပြေသူပဲအစိုးရရင်တစ်ဆင့်သွားတဲ့ဘန်ဖြစ်တဲ့အတွက်အလွန်အမတန်စီးပွားရေးအလောင်းအလာကောင်းတဲ့ဘန်လူတိုင်းအောက်ဖွင့်လို့ရနေပြီအဲ့တော့သုံးသည်ဖြစ်စေမသုံးသည်ဖြစ်စေငွေဦးတော်လန်ရေးကိုအားပေးနေကြတဲ့သူများအားလုံးကျွန်တော်တို့မှာစမ်းနေချင်ရှိတယ်အောက်ဖွင့်ပေးပါကျွန်တော်တို့အရေးအတွက်လိုနေတယ်အဲ့ဒီအရေးအတွက်ကလည်းလိုင်စင်ရဖို့လိုင်စင်ရဖို့ဒီအရေးအတွက်လိုတယ်အဲ့တော့လိုင်စင်ရမယ်လိုင်စင်ရရင်ဘာဖြစ်ပြီလဲတကဘာလုံးသုံးလို့ရပြီလိုင်စင်ရရင်ဘာဖြစ်ပြီလဲတကဘာလုံးကနေပြီးတော့ပြည်တွင်းကခုဘက်ကလူတွေကိုဆက်ရှင်နဲ့သူတို့ငွေကြေးလောပြလို့မရတော့ကျွန်တော်တို့ကရပြီကျွန်တော်တို့ကစင်ပေါ်ရောက်ပြီ on the elephant ဖြစ်ပြီအဲ့ဒီအချိန်ကြာရင်ဒီဘန်မှာရှိတဲ့ဝင်ငွေထွက်ငွေအားလုံးကိုမျက်စိနဲ့မြင်အောင်ကြည့်လိုက်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့စိတ်ပူနေကြတယ်တော်လိုင်းရတဲ့ PDF မှာလစာမလောက်ပါဘူး PDF မှာတနတ်မရှိပါဘူးဟိုဖွဲ့ကဘာဖြစ်ပါတဲ့ဒီအဲ့ဒါတွေအားလုံးကိုဖြည့်ဆည်းပေးနိုင်ပါစီးပွားရေး model မြန်မာနိုင်ငံမှာလက်ပတ်နေတဲ့နိုင်ငံသားငွေတွေကိုစီးပွားရေးတွေကိုဘီလီယံရာနဲ့ထောင်နဲ့ကြည့်ရှိတယ်။ဗမာနိုင်ငံအဲ့လောက်ချမ်းသာတယ်စီးပွားရေးသမားတွေကအဲ့ဒီပတ်စံအားလုံးကိုစီဝင်ပါဒါဆိုရင်တစ်ဖက်ရန်သူရဲ့ဝင်ငွေရလန်းကိုဖျက်ပြီးသလိုကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးအတွက်လည်းအဓိကဝင်ငွေရလန်းကြီးဖြစ်လာတော့ပြီးနိုင်ငံတကာအသိမှတ်ပြုဘန်ဖြစ်ပြီဒါကြောင့်ကျွန်တော်အမြဲပြောနေတယ်ဣသရေလလိုပဲကျွန်တော်တို့ကအသုံးချမှာလို့ဒီလိုင်းစင်ရဖို့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ chain of command နဲ့ရှိရမယ် COC အောက်မှာနေရမယ်အကျန်းဖတ်လို့မရဘူးကိုတော့ contact နဲ့ American EU နဲ့ကမ္ဘာနိုင်ငံကုလသမဂ္ဂတို့ရဲ့နိုင်ငံတကာဥပဒေများအောက်မှာနေမှဒီနိုင်ငံတွေကလိုင်စင်ပေးမှာ
Hamas ka tua tu a chan phat thui la tu kai da chano ru a saik mwin da bu chano ru di red line phit de a chan phat mu ko long wa ma lou bu a la ma phit bu bdu lo lo shauk cha de ai di tu a chano ru di american so ya ne phie le aw ni me american nengan ya israel paw ma ba lai da ma lai da tu kaisa ai di kaisa ko pyaung le bu le american nengan ma pye tu de uk ma shi de pye tu de san na pya bi lo tu so ya ko pyaung bu tu lo lou le me da tu kaisa da me tu ne pye le ma Swift market de ko win lo ya me a lo am dan yin chi de no swift swift a she ga wa do tha ba lo nengan ne ga bandi a long ko win we chi le pyan lo ya do license a ku russia ko ukraine ko win tai de twe american a license yau tain tha de a ku ma ja yin chano ru ye ta phat ga ana chin ji mya chou mai chin ji mya ko le tru yau tain le me ကျွန်တော်တို့ A license ရမှာ A license ရဖို့ဒီ ကျွန်တော်တို့ဒီ American နဲ့ပြည်လည်မှာ ရမှာ Democracy စနစ်ကိုယုံကြည်မှာ ရမှာ မျိုးဥတော်လိုင်းရေးကိုအမှန်တကယ်ယုံကြည်မှာ ရမှာ အဲ့ဒီအတွက်ကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်ပေးရမလဲ အကောက်ဖွင့်ပေးရမှာ အကောက်ဖွင့်ပေးရမှာ အဲ့တော့အတင်းတော့အကောက်ဖွင့်ပေးလိုက်ပြီး ဆိုတာနဲ့ ပတ်စံမထဲနဲ့အောင်များ အကောက်စတာပြီအကောက်ပတ်စံထည့်ရင်လည်းထည့်တယောက်30ပဲထည့်ထည့်ငါချက်ပဲထည့်ထည့်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအကောက်နံပါတ်ကိုလူတွေစိတ်ပူနေတဲ့တကယ်လုံခြုံရေးပေါ့အဲ့ဒီကိုပေးလိုက်တဲ့အကောက်ကိုပန်အကောက်ပေါ့နိုင်ငံသားမှာယူကေဆိုယူကေပန်အကောက်ဂျာမနီဆိုဂျာမနီပန်အမေရိကန်ဆိုအမေရိကန်ပန်ယူရီးယားမှာဆိုခွန်ထိုင်းပန်ဘာညာပေါ့ယူအေဘီပန်ဘာပန်ညာပန်ပေါ့ဗျာအဲ့ဒီပန်အကောက်တွေအားလုံးရန
ni pinya ri ne lout tha da phit de de bdu ma phwin yu lo mya password de ne aku pait tha da a lo long jong ye ya belo ma thro phaw lo mya u da mae thro di haka ni ne kai khai da ri lo shi ma bo russia ni pinya ri ba ri ne da mae a ra lo u le di bak ga ni pinya ne akun ka kwe tha pi da ကမ္ဘာဘန်အစစ်တမ်းနဲ့လောက်ထားပြီးသားအခုကျွန်တော်တို့လူနေတာအကြီးတွက်အဲ့ဒီအကြီးတွက်ကဘာလုပ်ဖို့လဲလိုင်စင်ရဖို့ပြီးသွားရင်ဘာလုပ်ဘာရမလဲလူဦးတော်လာရေးရကျွန်တော်တို့အစိုးရဒီကိုပိုင်စီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှိသွားပြီနီးပညာနဲ့ရှိသွားပြီပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဖက်ဒရယ်အစိုးရများဖြစ်တဲ့ကရင်ပြည်နယ်အစိုးရKNU လို့ခေါ်တဲ့ကရင်ပြည်နယ်အစိုးရချင်းလို့ CNF လို့ခေါ်တဲ့ချင်းပြည်နယ်အစိုးရ KIA လို့ခေါ်တဲ့ကချင်ပြည်နယ်အစိုးရအဲ့ဒီအစိုးရများရဲ့လုံခြုံရေးနဲ့အတူသူတို့ရဲ့လူမြောက်နယ်မြေတွေမှာဘန်ခွဲတွေဖွင့်မယ်ဘန်ဆိုတာဘာပြောရတော့ရန်ကုန်ကဘန်တွေအတိုင်းယုံကြီးဖွင့်မှာဘန်ယုံကြီးဖွင့်မှာအဲ့ဒီမှာလူတွေကလာပြီးအကောက်ဖွင့်လို့ရမယ်စာအုပ်တွေနဲ့ပတ်စံသွင်းလို့ရမယ်ပတ်စံထုတ်လို့ရမယ်စီးပွားရေးလုပ်လို့ရမယ်ငွေချေးလို့ရမယ်ငွေဝယ်လို့ရမယ်အကုန်လုပ်ပြီးမှလုံခြုံရေးကိုအေးသက်ဆိုင်ရာပြည်နယ်အစိုးရလက်နက်ကင်များကတာဝန်ယူပေးမယ်ငွေဥပဒေကငွေသားစီစဉ်မှုရအောင်နိုင်ငံတကာနဲ့ချိတ်ဆက်ပြီးလုပ်ပေးမယ်အဲ့ဒီချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဒီ license လဲရနေပြီအဲ့ဒီချိန်မှာကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီထဲမှာငွေဥပဒေဆိုတဲ့ credit card တွေ debit card တွေရှိနေပြီအဲ့ဒီချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဒီတကဘာလုံးကိုသွားလို့ရပြီ။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအဆင့်ကိုရောက်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီအကောက်များများလိုနေတယ်။တန်းနဲ့ချီလိုတယ်ပေါ့ဗျာပြောချင်တာ။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဝိုင်းဖွင့်ကြရအောင်။အဲ့တော့နေဥပံကိုနေဥတော်လိုင်းရေးကိုအမြန်နှင်ချင်တဲ့လူတိုင်းကိုယ့်ရဲ့ PDF တွေလက်နဲ့အမြန်လိုချင်တဲ့လူတိုင်းကိုယ့်ရဲ့ LDF တွေစာနေရိတ်ခါလာစာရိတ်ခါအမြန်ရရှိဖို့အတွက်တော်လိုင်းရေးအင်အားစုတိုင်းလက်နက်ကင်အဖွဲ့ဝင်တိုင်း PDF တိုင်း ADF တိုင်းပါကပါဖြစ်ဖြစ်ပါဖားဖြစ်ဖြစ်ဘသူပဲဖြစ်ဖြစ်ဘိုးနဂါပဲဖြစ်ဖြစ်ဘိုးဆောင်ခပဲဖြစ်ဖြစ် CDM ဘိုးကြီးပဲဖြစ်ဖြစ် CDM ပဲဖြစ်ဖြစ်လူတိုင်းဘန်အကောင့်အမြန်ဖွင့်ကြပါထို့နည်းလည်းကောင်းပြည်တွင်းမှာရှိသောငွေဥတော်လိုင်းရေးကိုထောက်ခံနေကြသောမီသူမဆိုအမြန်ဆုံးဘန်ကောက်ဖွင့်ပေးကြပါနေဥပဒေလိုက်ဘန်ရဲ့ကိုင်ရက်ထဲမှာရှိတယ်ကျွန်တော်ကပြောသလိုဘာမှမခက်ဘူးအလွန်အမတန်လွယ်တယ်အီးမေးလ်လိပ်စာတစ်ခုပဲလိုတယ်အီးမေးလ်လိပ်စာမရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့နီးစပ်ရာနဲ့အီးမေးလ်တစ်ခုပေးလိုက်ဒါဆိုအဲ့ဒီအီးမေးလ်ကကိုယ့်ကိုဘန်ဖွင့်တယ်ဆိုတဲ့ link ကိုပြန်ပို့ပေးမှဖြစ်တယ်ကိုဖွင့်ကြည့်လို့ရတယ်အီးမေးလ်တော့ဖြစ်ဖို့လိုတယ်
email the cushion at going up, be general Kuma Man Bezamalo. Popularly, you're not at the Kuma Man Bezamalo. Mount you, baby, Mount you, baby, Mount you, baby, Topia, baby, Tony, you, baby, Toki came, maybe China, maybe. Mabon in about China and all little China, be. Pona about China, Pona about it. I think I am old, but be General. Any for me, I go PB to our change dying. Double lebby yamalo, lebu yamalo. Go email out here, Pobi Lame, any linear and win me to bank up with me. Passan Tedjin in dog. A good lechi in Itagaro. Go up, Mabi Matemes, or any bomb at Roshide, Passan Temeni Ali, Nelak, Nelak, and to a man, Nangan, we may, but we may, but Mama, Yamazo, any Yamaning, ah, Satu Yame, Pamanija Lesari. Lazari Tolame, any laser dema name bobia, mini. Do ye Facebook link? Do ye Instagram link? Do ye badly? Do a shitty linen to a copia by Rame, Emma Gonday later, and the two lambio bido. Jono, dig out Emma. Jono, Yamaja wing, Hazal, Tejine. So do I okay, bail, bail, dupes and boobies with Guapubi like, go bank on the book. Young machine, bank out KP, Mappy will be by Jada people. Do I let out go like any? And I tell me, let me done it. Tuzi ane pia labi, ede jema ko pende upa ma wing arawe o dobi. Nenga jaga so yin, kwa UK ya so yin, nenga ma UK lo yu la, UK nenga ma jide ban manager lese kong cha la me, ede li ban manager ni yama, tu sato yame Facebook link de, kanaro Viber link de, tomo Instagram link de, shi zimia link de bobi, ako nung twa la me, tu tante ilai, nebi ro ha chano, sebaon, tejen lo, okay, do have your man to ban deep and go to say on table like go by any table like two day win on it. Go Eddie Koya new ban go to him. I say on when I'm say dollar when I'm be my inner kuma dollar the hour when I be my $8 the hour. I need to go up alone. I didn't mean man with Jari. Nothing tell me that's what we didn't have. We bought it. Don't know. Yeah, but man, we dollar the hour. Well, I mean, I don't think it's all tell I mean, I'm an empty ledger of a man. We lead off your dobby. I don't think so. Don't know. I have your dobby. ถ้าเราต้องนอกอ่ะอย่างงาเปลี่ยนย้อมไล่มั้ยถ้าเราจะบ่ล้อมเนี่ยตั๋วพี่แหละตะตองเนี่ยตั๋วพี่ไอ้นี่မျိုးเปลี่ยนเวรดาเปลี่ยนย้อมน่ะกูตะเปียมาวนซอมหมู่ไปเสียมะรู้ปูไอ้นี่กระหน่าตรงอ่ะงวยงวยจีมาร์เก็ตก็เลยอเปียมาชื่อเนี่ยมาร์เก็ตอันใดกูอเปียงก็เลยผิดนี่แหละอสิอศีโทนี่ละก็มั้ยแป้งงวยเวจีนเนี่ยด่าเลยยะชุยอ่าดิเนี่ยชุยซีก็ตึ้งเมเนเซ่บ่อุบมาตึ้งเมเนเซ่บ่อเปีย อ่าไอ้ไส้นี่สิหาไม่แน่เพียงน่ะสัตว์ตะดิโอเคงาดีๆแล้วชวยเป็นอยู่ได้บ่เวไล่มันแน่เพียงจ้ะหาชวยซี้ตัดเลยสวยเปลี่ยนย้อมไล่ไอ้มาอเมียไอ้เดอเมียถั่วลาบิหาอเมียถั่วลาโกเอลุย้อมเวลงนี่ยีนเนี่ยลากุนเนี่ยซินชุบได้คามาเมียมาวิน 5 ไอ้นี่บันแมเนเจอร์กูกูหล้ําปุ๊ดไล่ถ้ามาไม่รู้ไอ้นี่บันแมเนเจอร์แล้วกูไม่ใจ่တော့ปุ๊บเปียตูเนี่ยสะสั่นไอ้สกาပြောอ่ะล่ะจ่าเลยเปียไอ้หลูอ่ะกูไม่เมสเสจไปล่ะจ่าเลยสวยเมียมากูเปลี่ยนย้ายไล่เมียมาวินมาตะชาบันแมเนเจอร์ซื้อยินล่ะมั้ยไอ้หลูเอาซัดตัวไล่จนเราประสานเปลี่ยนแท้ไปจนเราประสานเปลี่ยนทุบไปเอ้อแล้วส่วนไอ้นี่งาเต็งกูโกยะเบมาวินมาชื่อไอ้นี่กระดาษโกเปเก้าบ่าเก้าญาก็ไอ้เก้
dollar imani in a dollar young way luluyari. She young way luluyari. And I'm a mahobu go, I did a sango, okay, young, I don't know. Thank you, I tell I met the Eddie Aunga, thank you, I'm a thing as they got young way lumi. She young way lumi, we, she had to be out of the vida way we are, no? Okay, yummy. Okay, I don't think as they would not young way lumi. Think as they would any bureau. Nothing good, or a tea to me. Do the motor thing booty to me, don't put the tom booty to me after that. Now that thing lazy, which are wrong, Abalome. That's Alan. I see, the lamb. I told you, Mali. La go in, and you do win. I mean, I don't go thing lazy, but too lay yammy. Who better go young, well, never sell a yammy. And I'm a car. Now, don't lay la giant, like say yarn, I do the share yonoma. New Uber and share, I say, no, Sayome, Dr. Shea belonging. Emma let was share, tell Alan. Elta Shea will be among with the clown, well, like this, Subazo. Go where be Nala, dream my Idisha, will Emma Dupian Yanguya, Makelo be my Peter. Go Shea, Qua, the Shea with the clown, yeah. Shea, they are doing the demo.
ก็เสียดีอาเวรทับบีบีแต่ติงบุแต่เมื่อกูเวลาเนี่ยเสียก็น้องต้องลาจ่าได้เจ้ามาแต่เสียอุตส่าห์ท่องอ่านนี่บีโร่ท่องได้ยาพิจารณาไปท่องเนี่ยพิจารณาไม่เนี่ยบุล่ะเนี่ยเปลี่ยนยังเลยเอี้ยเลยเนี่ยยังเสียเลยเนี่ยยังน้องกูอ่ะการว่าตัวพิจารณาหนีกว่าเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวยาวนานเอ็มอะไรเปลี่ยนยังเนี่ยยังอ่ะก็ลุ้นอีริบามาสีวายลุ้นยังอีริเทมามากูมาเวงเวชีลาเรศุยงกูว่าบ้าลุ้มไหม สู้เอาตัวแบงกูเปลี่ยวเปลี่ยวกูเชี่ยวไหมกูมาเวรตุเชี่ยวไหมสิวายลงเงียบอย่างกูเชี่ยวไหมสิเลช่าไหมแต่ลุงมีโจมีอะไรสิเดอันนี้เทมามาเชียร์ดีกูเวบีโร่อู้ท่าไหมบ๊อบยาคือรู้การันตีบอกกันซะลูกว่าคือรู้การันตีตะกวายกูอันนี้คือการตะโดนแล้วเนี่ยใส่ยาวในเชี่ยมาพามาหน้าโดนแล้วแต่เลมียาวอย่างหาโดนแล้วแต่เลมียาวอย่างเสียโดนแล้วแต่เลมียาวอย่างไอ้ตะกวายกูโดนแล้วแต่ยาพี่เลมียาวอันนี้อู้ท่าละลิงก์เซนเน่ นักสุดีมาดงวิมาเช่นอาวารีลูเรียมีอะไรกูจะรอตะกวายกูต้องร้องเพื่อตัวบิลีรอควายเตียหัวรอดอลลาร์เดียยินรู้ว่าตั้งอยู่ที่ไหนเพื่อตัวบิลีออโตเมติเซฟเพื่อมาตั้งอยู่ที่ไหนเพื่อมาด้าสุเลนิวเชียกูกูว่ามายาวโรกูเอริอาเซยูเวลาบิเชียกูบัลลังซีเตตเตมียาวูนักเซนเนมายาวเมเอริเชียมาเบมานเองมาเนื้อตัวไลน์ไหนบินเนื้อบันยาตะกบ้าตั้งในงานลงมาจันรู้ว่า โอ้ดินเตอร์นี่มีเพียรเดียวด้วยตอนนั้นในงานลงมาแบงก์เวอร์ที่เดียวเชียร์ซีเตอร์ที่เท่าอย่างไรที่จะตัวบีเอร์โรเอร์โรพี่อาชีพเชนลีหน่วยอุตส่าห์ยังกูยงจีเดียร์ลูรีก้าวขึ้นมาฮอลูก้าโคดามีดิลูก้าโคดามีสุดเดียร์ลูอาร์โรตะกุยยูเจมุกุยสีบอยกุยอากาเอรีลงจอยยี่ยาตาวมุดิเลอพี่สีทับิดา พี่อาชีพเลยพี่อาชีพทำไปได้แล้วหน่วยอุตส่าห์ยังกูยูจีมูเนี่ยหน่วยอุปนัยเราได้เชื่อสัตว์ละหน่วยอุตส่าห์ยังกูนั่งเจนละก้าวมีอันพูดมาเอามาโก้ก้าวกูภาษาโคมาเจ้าอย่างเลยมาตัวเนี่ยอ่ะก้าวพูดนับเป็นยาบิล